דערציילט עס נאר מער ווי איינמאל, אזוי איז היינט נאכט דא זיך ישמח משה זאל עס נאכאמאל דערציילן, איך ווייס ביי וועם די מעשה איז געווען, איך האב עס געהערט פון כלי ראשון פון דעם אינגערמאן ביי וועם די בעל עובדא איז געווען, דער אינגערמאן וואס דער בן הבית האט אים געזאגט אז ס'איז נישט דא קיין גענוג מילך פארן קינד, ס'איז דאס איז ביי די יהי רצון זאגט מען דארט נאך תהלים מניקה של עמך את השפיע שלא יחסר חלום מיט א דיין ס'זאל זיין בשפע קליינע קינדערלעך אז בן הבית זאגט אים ס'גייט נישט איז שוין אינגערמאן געגאנגען דאווענען מנחה מעריב איך קען עס פון די ערשטע האנט איך ווייס ווען דאס איז געווען געגאנגען דאווענען מנחה מעריב טרעפט ער משה אהרן שטיינבערג אין בית מדרש און ער זאגט משה אהרן איך יענע יארן איז געווען געפירט די הצלה, איך ווייס עפעס א עצה וואס מען טוט, וואס אפשר די זאך איז געזונט צו נעמען, אפשר א ווייטעמין, אפשר. האט ער געזאגט, איך איך ווייס נישט, איך ווייס דיר נישט וואס צו זאגן, איך ווייס דיר נישט וואס צו זאגן, איך קען דיר פארציילן א מעשה. ס'איז געווען א אינגערמאן וואס האט געהאט דעם פראבלעם, און ער איז געגאנגען צום ברך משה, ברך משה האט מיר די מעשה געווען ווי חי פון ברך משה, יענער געמאכט האט געהאט דעם פראבלעם, ער האט דערציילט פארן פארן ברך, ער איז געגאנגען מאכן ביים ברך משה, ברך משה האט דאך געהייסן נאך ישמח משה, איז דאך געווען א שטארקע עניו, געווען א תכלית העניוות, געווען א עמוס אין קהילה, האט ער זיך אלץ אזוי אוועק געמאכט, בקודש האט זיך אלץ אוועק געמאכט, וואס קען איך און וואס טו איך, איך קען נישט גארנישט, איך איך זיץ אויפן פעטער'ס בענקל, איך קען נישט און איך ווייס נישט. האט זאגט משה אשתבי געווען אינגערמאן אז דער דער גערמאן האט צייט געגאנגען מיינס נאך ברך משה אז אויך האט אז ווייל א מנהיג איז תשפיע של יחס וכו' ווען דא זאגט ברך משה וואס קען איך איך ווייס דען עפעס ביים זיידן איז זיך משה געווען א מעשה א איד איז געקומען א איד איז געקומען מזכיר זיין אזא סארט זאך אין דער היים געווען נאך ערגער ס'איז נישט געווען קיין באטלעך מ'האט נישט געקענט געבן עפעס אנדערש איז געקומען א א א איד האט מזכיר געווען הייליגן ישמח משה הייליגן ישמח משה האט אים געזאגט אז אז ער האט אים געגעבן א קמיע, און ער האט געזאגט מ'זאל נישט עפענען די קמיע, זאגט משה האט אים געזאגט מ'זאל נישט עפענען די קמיע, און עס האט געארבעט, ס'איז געווען ס'איז געווען שלא יחסר חלב, און אז ער האט אבער וואס קען איך זאגן, ס'איז הייליג הייליג ישמח משה האט געקענט, א קינד אינגערמאן קומט אהיים, און והנה די ישועה איז דא, ס'איז ברוך השם ס'איז דא בשפע, און. שוין. אזוי האט משה אהרן שטיינבערג פארציילט פאר דעם אינגערמאן, אז זיין אינגערמאן האט אים דערציילט אזוי. דער אינגערמאן איז אהיים געגאנגען און האט עס איבערגעזאגט פאר די בני הבית, איבערדערציילט די מעשה. און ר' אלי' פעלער האט מיר איבערדערציילט די מעשה, יא, די מעשה איז געווען ביים ישמח משה געווען די מעשה. שפעטער איז נאכן פסק פון ישמח משה האט מען געעפנט די קמיע, אין די קמיע איז געשטאנען אלדד ומידד. ס'איז א פסוק אין די תורה, ס'איז די נעמען פון צוויי נביאים, די גמרא פארציילט, די פסוק פארציילט אלדד ומידד ותנבא במחנה. טרענער פון און אייגן זיך משה ברוב השגות האט מסביר געווען אז די צוויי ווערטער איז דא די השפעות פון שלא יחסר חלילה מיט די דיין אלדד און מידד און האט ער געשריבן אלדד האט באקומען פון זיינע כוונות און זיינע השגות האט משפיע געווען הייליג ברך משה האט עס איבערדערציילט פון דעם האט ער ממשיך געווען א ישועה דער משה אהרן שטיינבערג איז דאך א איז דאך א איז דאך א פשוטער איד אבער ער האט א אמונת צדיקים האט עס איבערדערציילט די גמרא האט עס איבערדערציילט האט ביי אים אויך געברענגט א ישועה איז דער גמרא געגאנגען האט עס איבערדערציילט פאר משה אהרן שטיינבערג אז אבער דאס איבערדערציילן אליינס האט געברענגט א האט געברענגט א האט געברענגט א ישועה. משה אהרן שטיינבערג פארציילט שפעטער אזוי ווי ער האט געהערט אז דערציילן די מעשה איז מסוגל צו א ישועה האט ער שוין פארציילט פאר כמה אינגעלייט האט כמה פעמים געהאלפן נאך מער האט ער דערציילט ער דערציילט עס נאך היינט. מען קען עס גיין איבערפרעגן, ער האט געהאט אמאל א ענליכע זאך וואס פאסט אפשר נישט צו זאגן אזוי, אבער מה שהיה כך היה, און יענער געפרעגט דו ווילסט פרעגן קשיות דו ווילסט הערן א מעשה, מאך וואס דו ווילסט, מה שהיה כך היה, ווער ס'וויל גלייבט מיר נישט קען גיין צום שער שטיין און עס איבערפרעגן, דער משער האט דאך הצלה הצלה מעמבער האט אים געקאלט ס'איז געווען ביי אים אין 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 הצלה מעמבער האט אים געקאלט אז זיין ווייב האט געבוירן א קינד, און דאס קינד איז שוין אהיימגעקומען פון שפיטאל שוין אפאר טאג, א צוויי טאג צו דריי טאג, און דאס קינד איז נישט משתין, דאס קינד don't urinate הייסט עס, און ס'איז נישט דאס, פרעגט אים משה אהרן, זאגט אים משה אהרן, איך דארף דיר זאגן דאס איז א סכנה, שוין אריין אין שפיטאל, איך מיין וואס, אבער וואס קען מען טון, וואס ווען ווי, זאגט ער, דו מוזט קער נעמען, דאס איז א שרעקליכע סכנה, אפשר דארף מען אפערירן, וואס ווען. דאס קינד עסט יא, ער עסט אבער האט ער זאגט משה אהרן ווייסט וואס לאמיר דערציילן די מעשה, זאגט ער גיי צו א דאקטער דו מוזט גיין אין שפיטאל אריין לאמיר דערציילן די מעשה כאטשיג ס'איז נאט האט נישט ממש שייכות אבער פארציילט ער אים די מעשה א יונגערמאן איז געקומען צום ברך משה מזכיר זיין ברך משה האט געזאגט אז אז וואס ווייס איך אבער דערציילט די מעשה מיט נוסח משה געגעבן א קמיע אלדד ומידד און ס'איז געווען בשפע. אפאר מינוט שפעטער זאגט משה אהרן די אינגערמאן קאלט אים צוריק אז דאס עס האט בשפע גדול, שפע גדול, פלוצלינג מצד די מעשה, עס האט געווען ממשיך געווען א ישועה. כלפי מה הדברים אמורים? און וואס איז געווען די ענין פון סיפורי צדיקים? פארוואס האבן די חסידים געזיצן מלוה דמלכה פרייטאג צונאכטס און דערציילט סיפורי צדיקים? סיפורי צדיקים האט דער ריזשינער געזאגט סיפור ספר סיפור איז מלשון ספיר ס'באלייכט די נשמה פארוואס באלייכט עס די נשמה? ס'ברענגט אריין אמונה אמונה פשוטה די כח פון פאר משיח וועט קומען דארף מען זיך מחזק זיין מיט אמונה פשוטה אן קיין חכמות.